Bueno, ladies and gentlemen, kipaborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Well, kumusta kayo manen, aso kimi? Naimbag nga oras yung amin nga awan labas. Ala sige, kas itisigod adi pa'y metlaan nagbaliw at to'y manen ti maysa nga istorya nga income ipaay kada kayo. Ket siyempre, istorya ana adaw manipod iti dinto ag kupas apadas ken pakasaritaan to'y kakaisuna. Dawanan nung labida tayo anay Kapitan Enteng. Sa dinot ti papanam dungaw. Inakman ito, Lord, dagiti natang alako, kadagiti nagurder. Tulungan ka na. Ay, saanen, kabailak da ito'y. Ay, ang mga nuag malasakla, ang nukadwa ka pa. Sa anak mat amalas Swerte ato pa'y. So tulungan kan. Tapno mabibi ay. Ay, saanen. Isupay man ng tidawatem atangdan mo. Sa anak mat kagpatangdan. Tulungan ka nga rin asawa ka. Kahit ipatpatag ka. Adula amin. Sige, inakon. Saan unay nga aduday ta i-deliver ko? Susuunak laang hain. Una, ang kaslag tudo man. Saan nga agtudo? Di pa ilang amin si daan amin anateng mo. Ay, saan? Ada reject. Dagijay ti si daan ta. Kan may sa inteng, kayat ko ti maaddaan iti kabukbukudak a kwarta. Ngamen, ti honorarium mo, kat umdas lang ang maigatang kadagiti masapsapul ta dito balay. Ay, mala. Sige, inak nga rudan. Alam tayo dakil apayong ta mga noang tudok at mabasa ka. Isupay ngig-iggamak day ta apayong. Sana balay, tadamot kan lugong ko. Gulbiag kumalatan dagiti natang mo maribanang ta ilakok dito tersenak. Intun maminsan ton, Maray. Alam latan tay order mo. Ngamen, order dagitoy. Ay kawa na. Dwarap patapitsay. Adto ti bayad ka. Ay, agyaman ak, Maray. Sige, innakon. Nay, agarbis mateng. Sakit awang payong mau. Mabasa ka Maray. Arbis laday ta. Sige, innakon, Maray. Partakaklat timag na. Sa anak ko nga aglinaw, tanabasaak matlaangay. Sa bagay, na-deliver ko amin ang anateng ko kadagiti nagurdar. Suti banang! Napay nga kalkalintudwan ka. Sana balay, tagawid ako, kwarog. Pagtigos kayo ito makasangpat ka. Tapno saan ka ngagsakay. Tay medyo na po daw, tanday. Wan! Sige, inakon, kwarog. Ay, gana. Nabasaak at alagan. Nuapay mat nga may na nagtudo. Di pa'y larabi nga may ti pa nagtudo na. Ato ti kapay umigup ka tapno mapulutan ti rusok ma. Ay na, malaminak inteng. Nagpulis ka mula tagamin kahit kunak ngagdigos kapay. Alam, tigupan ba ta kapay? Nagkan ngamin ti ulo. Kunak nga alam tayo dakil apayaw. Ang di mo kayap. Ay, nalamin na talaga, inteng. Kaya't hindi nga rakupin ka. Kan ikis ka pa. Malala, kapi ka pa. Ay nakagluto itinudan. Takanip, tapno at ada mapudutan tarusok. Naimbag nga oras mo, maribanang. Ay, kastamot kan ka, marituyang. Anya ti gagaram, taanda ka. Ag-agsa papayla ang umay kamangatan manarsarita. Ay. Saan, Maray? Anya nga rod, ti gagaram.
Adda ngamin kontrata anawat ko maray. Katapno nabibit amalpas. Agayabak laangan iti kadwak. Isu analagip ka. Kan amok mo't anagagat ka maray. Aywan nagagetak a perme. Kan anya ti kontratam aya. Panagdalos iti ruot iti hardin ni Dunya Juliana iti nagbeddengan. Sige mapanta, maray. Day talagayam. Sana balay, agudwata iti bayad maray. Wen, sige, mapanta nga rod. Ala, mangisagana kan iti balon mo maray. Tapno saan tan nga agawid inton aldaw. Aywan ala nga rodan, tainak mangisagana iti balon ko. Siya kumatikadwam nga agdalaos. Adamot kontrata ka pa nagkabitay. Ni Maribanang latan ti kadwak. Saan abalay tan napartak day jing agtrabahaw. Kahit naisagana mo, tibalon mo. Una, oray ti balon mo. Insaganak matang. Ti kaputi ngay. Insaganam. Narigat ay numabasaak. Wen, kumpletown. Narigat ti agkalintudwan. Ang mga nuwag sakita, tuyang. Una, panagtutudo ita. Isu akasapulan ti payaw, wano kaputay. Ala, intangaruday, nagtrabahaw. Haddan tumanan kwartata, tuyang. Wena, aggagita, tapno adda kwartata. Wain, agagita. Ang naskin mo't ngaywanan ta ti salunat ta. Kaya't nasa wain, no agtu daw. Aglinong ta, no agkaputi ta. Tanarigat, ti agkalintudwan. Wen, badong, amukday ta. Sigurado ka di amayak tirik ng banang. Idirabi ikat, madinsapay la tirik nam. Kung nam agurigurin ka, sa ita, ingkag trabahaw. Mayaten tiriknak. Isu nga rod ngayon agtrabaho, tapno ada kwarta. Una nga madingarot tirik nam idirabi, ang mga nokumaro. Saan? Kunak mait. Maribanang! Ay. Intan! Nay, adaytan ni Marituyang. Umay na kong dagasan. Tay balon mo, di mo liplipatan. Wan, dayto yun bit-bit kaon. Tika putim na, ang mga nuwag todo. Saanan anas kan? Sige, innakaon. Naimbag ta na sabat kaya una na tuyang. Antibanang. Apa ay kwarog? Adda ko may patrabaho kada kaya uno kayat tiyaw. Anya day ta, kwaraw. Ingkay ko magdalos iti ruot iti arubayak. Ken iti sikigan. Kastamatan iti likudan ti balay kaw. Tanay, jak masangaw. Ay katuan day talagayam. Ay nagsayaatan, kwaraw. Jak masangaw. Makumikumak nga ni bangkag kaw. Ken iti panagpasadak. Mano, ti itangdan mo kada kami? Kontratain nyo laangan. Ay una, sigay, kalpasan ti kontrata mi ijay ayan ni Dunya Juliana. Umalatiw kamay, ijay ayan ma. Nagkaputi akon maray. Ingkamutan agkaputay tani agarbisan ang mga nuipigsana. Saanan? Ipalpas takit din dahito trabaho ta. Ay sus, agarbis atalagan. Ay agkaputi kan. Ay, jak nga rod nagala iti kaputek. Anya, ay madi amaray. Mabasa ka Alakit din. Ituloy tante agdalos iti ruot. Aglinong kan maray. Tasya akong timang itulaw. Kaano pa'y amalpas no si kalaan ti trabaho. Nanananay, ay sus, agtudaw maray. Ay katbay nga agtudaw. Ala, ituloy mo kit din ti aramidam. Ingkakat aglinungan maray. Saanan? Sana balay, tadanda ni malpas ti trabaho ta. Agtududo. Ngam, awang kaputi ni Maribanang. Nila ang Marituyang tinakakaputi. Ay, Maribanang! Marituyang! Dumagas kay Mampay, tagkapi kayaw! Libre! Ay, alaman nga rod, Marikuanang. Pagkapyan na kami man. Sige man maray, tanay, nalamay. Sige, anda kapi dita termos. Anda magtasa ditan. Ibukbuk yulat ta. Nitib day ta kapay, na imas. Anda nasukar na. Siya kong tagibukbaw.
Naglamay na talaga. At iti ka pa, maribanang. Ay, agyaman na. Apay nga minadi ka agkaputi aya, maribanang. Nabasbasakan. Sana bale, tagsukatak to ijabalay me. Ay, agsakit ka, ano kasta. Ay na, babakit tayo. Saan tayo nakas iniumbing tayo, anapig sa ti resistensya tayo. Ano kasto yung agdudaw kat agtataray tayo, agkikinamat. Wen nga agpaisaw, agtataray tayo iti ngagdidigos iti tudaw. Na, Malagip ko pa'y nga agbibinarsak tayo iti pitak. ay, Nalaki din, maribanang. Igupom ta kapim, tagawid kan tanay, malamlamin kan. Ay, ang sa pag-ayaman. Apay nga eh. Ay, nagsakit matan ti ulo ko. Banang, nakarain kagaya man. Nakaluto ako ni iti almusal ta. Longganisa kay itlog. Ay, nainteng. Nasakit matan ti bagbagig. Ay, nalabit ati pa nakatudom dahi ta idi kalman. Madehi ti rignak. Agtrangkaso aksamatan. Lukas ta, saan ka ama ka umay, maray? Ay, saan man mare? Ay, umayak Sayang matipurdiyak ka ni Kwarog. Anya, agpurdiya ka kat masakit ka dungo. Wen Na, Ay, sayang mat. Ay, aginan akalaengon, maray. Sana balay. Adupay di ta ti mabalin mo apagpurdiyaan. Da kamilatan kin ni Mari Clara ti mapan. Tamasakit ka mo. Ay, sa anak ang masakit, marituyang. Ken, sana balay. Tanagtumara ko ni ti agas. ay saan kan amapan? Ang mga nukumaro tarik-rik na. Sayang nga rod. Ay subag ka talaga. Mala, makaamu ka. May salangal daw ti panagtrabaho yaw. Antay, nanatuyang. Ngam kontrata latan. Tadi kayo mo't mabantayan. Ay, wen manungay. Hindi na kami barato na. Sa nga ribulatan. Total, may salangat nga aldaw yun dayta. Sige, Kwarog. Mangrugi kamin. Apay nga akaslag kakapsot ka, antay. Ay, saan? Saan, Kwarog? At dan sa mo trik-rik na Madia talaga tirik na na. Ngam nagpilit nga imay. Sayang ka no timatgadan na kun ka. Anya? Ay nantay. Numaditirik nam. Agsubli kayong tulangan iti sa bali agundaway. Sige kit din. Mangrugi kamin. Tap numalpas kat itad mo adagos titangdan me. Maribanang, saan mong samot akabaulan? Madlaw nga agkakapsot ka. Magawid ka laengon. Kabaulak, mare. Sapay di ka manan nang itugot iti kaputay. Ang mga no agtudo manon. Saan nga agtudo na itoy? Di tamula ang amaray. Nay, ay sos, agtudo manon. Ala, intag linong maray. Umay ka. Ituloy takit din. Ay, umay ka! Di nakiguyod, mare. Ay, nasalbag da di atudaw. Kalaat ang nagtudo. Sa ita, kalaat manan ang nagsardang. Kaslay gagagara na. Ay, sana bale. Tamalpas tanto'y daldalo santa, mare. Ay namaray, agkakapsot kan talaga. Agawid tan. Ituloy ta inton mayat tom tiriknam. Ay, saanan? Basit lang ti ipalpas ta. Sigurado ka, akabaulampay, maray? Wen, mare. Kabaulak aging gaamalpas. Pag isugaya mangkay, nakaluto kan. Umayak makipangan, mabisina ka una yan. Ay, apay nga may adi ka aglutaw. Nagadayo nga rutin ang ituludak iji ng arkila kanyak. Kun mabisina ko una yan. Iswa naglayo na kung dito yung balayaw. Tamok nga damakan.
Ayan yan tay, tamangan tayawn. Ay, paditibagbagi na. Anda ija silad. Ha? Nadlaw ko ang maditirik na idiagsapa. Ngam nagtrabaho dalat ta kininana tuyang. Supag nga ron. Kamang ipanitikanin na ijisilid niya, wanggal. Ay, halaman nga ron. Sige, manggao ka, itiipan ko. Mangan kan ba na? Idig ko ti kanam. Dito'y kalatan silid amangan. Enteng. Talaga, maditirik na. Imbaga keng kaitay, asaan ka na mapanagtrabaho ta maditirik na. Tama nga no kumaro kunak, ngam nagpilit ka. Anya ngay? Ay na. Made at talaga tirik na. Ay, subag kan tumot ngamin. Ay, nagagat ka amanggad, ang baybay amat ti bagim. Anya nga ti serbiti kwartam. No mapan madla ti agas mo. Mga doa kurang pa. Nagsakit ti ulo. Okay. Ipan kayo di ospital? Saan? Ag tumaraklatan iti para gurigor. Taagbarak ngamen. Sige, sige. Tagbagatanga ka ni Kwarong. Iti agas a para gurigan. Kumusta tirik na, Maribanan? Umayda ka sa rungkaran, Maray. Ngamain, masakit kagayam. Gagangay lada ito agurigor. Bayatan teriknak. Ay, kasano ngamin adi ka ag sakit, Mare. Kat agkalkalin tuduan ka, mait. Nagagat ka nga agpaisaw, Maribanang. Ang di mo matayuan ang tibagay. Naimbag ata kas talaang tinapagtengmaw. Nungay, ta na ospital ka. Ay, narigrigat ano kasta, Mare. Dakdakkel ti magastos mo. Ay, wen. Husto kayo. Saanen ang maulit pa'y. Rumbang laeng, Mare. Wen, manggad tayo. Tapno maadan tayo iti kwarta. Ngamnasken mat aditay baybay antibagi tayo, Tawan serbiti kwarta tayo, nagsakit tayo, mate. Husto ni Marikwanang, Maribanang. Wen, kukumare. Amok itan. Kat agyaman ak, iti palagipyo. Mayatan tirik nak inteng. Iso nga ing kami manan ang trabaho ka ni Marituyang. Ada kontrata mi ije garden ni Kakainggo. Agdalos kami man iti root. Sige Ang mga laka iti kaputim ang mga nagtudaw. Wen ka day. Ada kaputek. Kandi kag kalintudwan ta mga nagsakit kan tumanin. Wen inteng. Amok itan. Laglagi pa. Uray adu ti matgadam nagsakit ka mait. Tabaybay am ti bagay. Ewan matla serbin na. Wen inteng. Amok daytan. Very good. Taldeng kuya. Ay nabanang, di ka agsubsubag, ta si kamot laeng ti madaksan. Ay wanam tabagim, tapno saan ka nga agsakit. Ala sige, ditan tinagibusan ti sabalipay nga istorya, ana daw manipod iti dinto agkupas apadas ti kakaysuna. Dawanin ang labi na tayo, anay. Kapitan Inteng. Insurat kan iti direksyon ni Virgie Puklay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y estasyon. Agyaman kami, itingkay panagdangag.